Yeah. Bachele injani le road kama? Labona manje road le ifahlakele ifuna ukulungiswa ne lamahamba agcwele lapha yonke indawo yanithola. Yeah, pheka le moto le ngathi izowela egodini yabona lento ayikho right le ne. Manje kumele ihulumende iyenzeni? Ihulumende kumele ilungise umgwaqo yabona lama drivers sihambe kahle ngemoto zethu la yanithola. Yeah. Kufanele kube grand lapha ngamapotholo onke la. Manje if izulu malingana so yathi mhlawumbe use i-road impela ucima usungena egodini ngiyabona mayindlu mayinetha kwalamanzi impela kunamanzi indawo yonke lapha imoto abodriver basabona especially izulu malisina so thina kumele senzeni ka uhulumende esesebenza kumele senzeni imali mahara mani motora Zora bata ubale ukuthini lana sikho lapha bathi Zora ibhata phela lapha yanithola ubani igama lakhe lo muntu lo bambiza bethu macheso power yeah. But you why you start Ndebele macheso power Phuma khona ngiyazi lapha lama shows akho ngaphethe lapha kuboGalathi lapha uyangena umuntu ndiwani nandimozizia manje wena ugama lakho ubani wabachele mina igama lami nguThemba yanithola bekala nozophuma TV igama lami nguThemba Mplomed Fit lapha ku54 Scott Road yanithola lo member bambiza bethi uJeremiah lo uJeremiah wathi ngoma uyaziwa lo member vele ungafika efield lapha bakubonisa uphumaphi kahle wabachele lapha uphumaphi kahle mina phuma lapha eBlawayo lapha kuphi nendawo eBlawayo laba biza eLuveve 5 skipani lana eHarare ufike nini lapha eHarare zakhipha mali yazi eHarare right yabona ifuna umuntu olenyuka yanithola ufuna imali so lana ohlala kuphi uhlala kuphi lapha ufuna ukuya lapha lokuzwe ne-service station la kulo share wami bheka abafazi manje bheka abafazi abantwana abanye ababona uyababona bazokushaya injani isele kulo share wami ngiyambheka ngale lapha station ufuna ufaka ipipi izinto ngoba uyazi ingena abo share impilo yangikhona bachele H-Metro ukuthi lendlela ihulumende kumele ilungise bakhipha imali uhulumende kumele leshona bachele ngeshona ka uhulumende nopanda uthi gadzira road yakuthi zioneke madriver aone nzira ezwakanaka chero mvura ikanaya ka madriver achaoni kuti apa pane pothole kana kuti chiya achaoni wangu tiri kupi ndekupi kwatiri kuno vatauri tiri ku Mbare munani tiri muna Mhlanga na second avenue na second na second abagaya akanona baby akanayisa akarwazora bata unoona baby unonakiro baby ndangibona ndikunona msikano wanga nogara maraini kunokuya anodiwa vaone vane imari vapise baba mari plus Tyre Zora ibhata ayo fanani ayo titatidze kuti Zora ibhata how do you do it how do you do this Zora ibhata lapha ngenzela ayiwa how do you do it uyakwazi ukugcoba ibhata awugcobele Makhidho vashoyo ishapu wangu Makhidho vayaidze Zora bhata